Etu Father's Day tu bishi osor te ase. Hoilebi ami khan etu na, aji tu gifts khan, celebrations khan, nohoile koile ki kinibo lage, etu ekbar pause, etu side kuri dibo. Aro Isor karne etu Father's Day tu ki ase, etu janibole kuribo. Isor karne etu baba kowa tu na, tai khali family member ekta nohoi, hoilebi tai tu ekta leader, ekta protector, ekta teacher. Aro tai laga morom, tai laga authority laga ekta symbol, ekta example ase koi ase. Etu Bible para bi baba khan ke koi ase, apni laga bacha khan tu Isor ke bhoi kuri kena dangor hobole dibi, Ephesians 6:4 te koi ase. Aro apni tu hosa kotha Isor para khushi pai laga hosa kotha la rasta te berabi koi ase, Proverbs 27 te. Isor tai nijor bi na etu father, etu baba laga role tu tai bi bishi deep, tai nijor bi tai respect de, honor kure. Etu karne tai nijor bi ekta heavenly father koina tai nijor ke reveal kuri ase. Opor te thaka, etu akas te thakia laga baba koina tai nijor para bi etu baba koina reveal kuri ase. Tai bi honor kure baba laga role tu. Etu Isor karne etu Father's Day tu ekta normal holiday hi nohoi, hoilebi ekta na, etu tu ami khan ke napahoribi de koina ekta reminder ase. Etu sapha para banai laga, etu celebration ase ekta. Tai na mon nishina etu dunia te kon ba bukhi na ase, etu manu karne celebrate kurila din ase koi ase. Etu karne etu ami khan na cake, cards khan para celebrate nokura ke etu janibo lagi ase. Isor para ami khan la life te ekta baba koina ami khan la life te dia tu, etu karne ami khan thanks di ase na nai, thankful ase na nai? Nohoile koile ami khan tahan karne prarthana kuri ase na nai? Ami khan tahan ke encourage kuri ase na nai? Tahan ke support kuri ase na nai ami khan na? Aro ami khan tahan ke respect kiman dibo lagi ase, iman tak dibole pari ase na nai? Etu baba khan ke koi ase, apni laga life tu ekta Isor ke honor kurina thakia laga life thaki ase na nai? Aro apni la bacha khan ke apni na tai ke kina follow kuribo etu shikabole pari ase na nai? Apni la family members khan para tu apni karne sob best try kuri ase tahan, apni ke bhal treat kuribole, bless kuribole. Etu morom ba gifts khan ba apni ke honor kurina celebrate kuribole. Baba khan, bhabana kuribi ekbar. Nijor ke ekbar hudibi. Apni tu ekta Isor ba bana laga purpose, original design, Isor ba kina banaise, etu nishina thakibole pare ase na nai? Isor ba ekta baba khan bana tu, etu tai khali kamai na dibole karne, nohoile koile protector, nohoile koile ekta decision lobole time te karne, khali etu kila nohoi, hoilebi ekta hosa baba tu Isor laga mon la hisab pa jaise koile tu, ami khan ekta spiritual leader ase. Etu atma bhal side ami khan watchman ase ami khan. Ami khan ki hoi ase, anytime watchman ba kineka sai thake, etu nishina thakibo lagi ase ami khan. Ami khan ekta teacher ase, bhal bia shikai kena ami khan lead kuribole karne. Aro ekdam important tu ami khan ki ase koile tu intercessor ase ami khan family khan karne. Isor la usor te ami khan la family la dukh sukh ami khan jai na convey kuribole, Isor ke punchabo la. Aro Isor ami khan ke kina thakibole dibole ase, etu la tai la icha tu ami khan para receive kurina family khan ke ami khan kuribole paribo la. Etu majo te thakia laga middleman tu ami khan ase, family aro Isor la majo te. To ami khan ki napunchina ase, etu karne ami khan prarthana kuribole pari ase na nai, ami khan la bacha maiki khan karne? Ami khan Isor la wisdom tu daily seek kuribole pari ase na nai, ami khan tahan ke right way, rasta sida te dikhabole lui jabole karne? To ami khan la bacha khan ke ami khan dikhabole pari ase na nai, Isor ke follow kurise koile to, ami khan Jisu Krista ke follow kurise koile to, kineka hobo lage, kina thakibo lage? Khali kotha di para hi nohoi, hoile ami khan nijor para dikhai kena example set kuri na. Etu Ezekiel 22:30 te Isor para koa nishina. Etu tahan majo te ami sai ase, kon ba wall build kuribo. Aro etu tahan la jaga karne ami la usor te khara kuribo koa ase. Etu wall banabo la kotha tu etu tu protect kuribo la ase, nijor la jaga, nijor la family ke protect kuribo laga etu la sign ase. Aro tahan majo te etu ami la usor te kon khara kuribo, tahan la jaga karne koa tu. Etu tu family member khan karne ekta na intercessor la age te kotha kura la etu ase. To baba khan, etu someone, kunba manu koa tu apni ase etu tu. Apni la family karne apni ke chunia la ase tu Isor ba. To aji la din tu apni la family khan ba apni karne iman bhal ba celebrate kuri time te apni khali etu la rasta te hi celebrate kuri la jaga te hi nabuhi jabo. Hoile ami khan ekta responsibility te khara kuribole janibo lagi ase. Aji la etu Father's Day, etu this time la Father's Day tu na, etu khali appreciate, oh, bhal kam kuri laga, nohole khushi pa la kotha, khali etu kila nokuribo. Hoile ami khan return jabo lagi ase. Isor ba ami khan karne kuntu assignment apni khan ke, ami khan ke dina ase, etu fulfill kuribole karne ami khan etu la rasta te jabo la, etu right time ase etu. Etu ami khan Isor aru ami khan la family la majo te khara kurina intercessor kuribole karne ami khan ke dia la tu. Ami khan family khan ke guide kuribo la rasta dia tu. Ami khan ekta Isor laga mon bukhi na dunia te thakibo laga ekta example kuribo la. Apni la family khan karne apni needs te khara kuribole paribo laga ekta baba hobo la. Ami khan special occasion koise koile ami khan sob ekdam bhal ase planning te toh. Etu nishina hi etu Father's Day bi ekta special best ever hobo. Etu na ideas khan ba phorta kurina gifts khan ba surprises khan ba celebration khan ba sob baba khan la mon chobo karne ami etu bisas ase. Hoile bi sida sidi kotha sabole bishi bhal ase de etu ki misa kobo. Kot te para idea eman ahe moi najane. Hoile bi kiman shanti sai kena family khan ba iman honor kurina respect kuri kena iman work hard kuri ase etu baba khan karne. Morom hi morom phorta para. Hoile aji la din te ami khan sob karne ekta question ase. Ami khan dunia te baba khan kiman jon ase, etu khan sob baba laga ekta baba ke respect di kena ami khan honor kuribole karne ami khan ki kuribole pare ase? The creator of heaven and earth, our heavenly Father, tai karne ami khan ki kuribole pare ase? Ami khan dunia laga baba etu Isor ba dia laga ami khan tai karne celebrate kuri time te ami khan napahoribo lage kon ba hi ami khan ke life di ase. Kon ami khan ke kitia bi napahure, etu ke ami khan yad kuribo lagi ase. Kon ami khan ke kitia bi morom kura te stop nokure. Ami khan ki mangi ase, etu sob di ase. Tai hi ekta reason ase nohoi. Ami khan etu Father's Day, etu Father's Day tu ki matlab ase, etu ami khan bujibole para toh tai hi ekta reason ase. Hoi, hosa ase, ami khan celebrate kuribo lage ami khan la baba karne, ami khan tahan ke well honor kuribo lage ase. Hoile ami khan tate stop hoi jabo nohoi, iman te para chari dibo la nohoi. Hoile ami khan la suku tu opor te sabi, aru tate na worship kuribi. Kotha mani kena, aru ami khan morom kuribo lage ase etu baba Isor ke, who deserve it most. Kile mane, ami khan tai ke kitia chari kena, Heavenly Father ke chari kena ami khan celebrate kuribo, etu complete celebration nohoi.